vinimos con amigos, vinimos con mucha esperanza de que se vaya todo lo malo y venga todo lo bueno, lo que nos merecemos. Bastante gente ha venido y está bastante linda, bastante concurrido. Lo que pasa es que bueno, con los cantantes que han habido, el coro y todo, ha estado lindo el espectáculo ahora. Los adultos tenemos la responsabilidad de poder transmitir estos valores que en su momento los adultos nos incorporaron, y nosotros ahora tenemos esta responsabilidad de todas las cosas buenas, trasladarlas y dejar descendencia. Bueno, al santo hay que pedirle salud para todos primero, pues si no está la base no sirve de nada lo demás. Paz y prosperidad, y que las familias sean más unidas. Queremos ver si podemos implementar ahora este año que viene, hacer algo un poco más grande en algún lugar para que no se pierda esto, para que esto siga activo. Le pido paz, estabilidad emocional, salud y bienestar para todas las personas que necesitamos estar bien. Después de tantos esfuerzos, tantos dolores, tantas luchas, siempre lo bueno llega. Así que eso le pido para todos. Que siga mejorando el nivel de vida que teníamos, que no se caiga. Pero hay que tener fe nomás ahora.